Jah, keegi pani salvestama, ma näen. Nii, okei, okay. Ja ühesõnaga, mina olen Anni ja mina tulen KIK-ist ja olen tegelikult ka osalt siis vastutav selle eest, et me siis täna siin kõik koos oleme. Et nagu te ka selle koolituse või seminari pealkirjast nägite, et ta on negavati eri. Ja ma loodan, et te teate, mis negavat on. Oleme juba tükka aega tegutsenud ja kes veel ei tea, siis ma teen siis sellise kiire ülevaate teile. Et negavat siis jah on roheideede konkurss ja tegelikult me ja Eestiga teeme nüüd siin juba mitmendat aastat koostööd, kasagi kolmandat vist nüüd, eks ole. Ja selle koostöö raames me siis korraldamegi sellise keskkonnateemadel seminari, nagu see tänane siin. Ja lisaks sellele me siis tegelikult anname välja ka ühele keskkonnahoidlikule õhvile siis otse pääsme negavati roheideede konkursile. Ja mis see negavat siis on? Et ongi siis roheideede konkurss, seda peavad eest keskkonnainvesteeringute keskus ja ka keskkonnaministeerium. Ja meie siis siia negavati konkursile ootame sellised ideid, mis on kas päris algusjärgus või alles täitsa idee tasandil. Et tegelikult võib tulla ka sellise ideega, mis on sul hetkel ainult paperil või sinu mõtetes, et kui sul on tiim, kui sul on tahe, et siis sa võid täitsa vabalt ka sellise ideega siia negavati tulla, et me väga nagu tervitame neid. Et jah, sellised pigem nagu algusjärgus ideid me siia negavati otsime. Ja need ideed võivad olla siis väga erinevatest valdkondadest, tegelikult lausa kõigist erinevatest valdkondadest, aga neil peab olema siis üks selline kokkupuute punkt või üks ühine asi ja see on see, et negavati esitatav idee peab kuidagi säästuma ressursse või siis aitama kaasa looduskeskkonna hoidmisele. Ja negavatile saab tulla nii tootemõttega kui ka teenuse või kampaania ideega, et kõik need erinevad siis gruppid on siia meile oodatud. Ja meil on vanuse piirang ka ja me oleme siis suunatud noortele, kes on siis vanuses 18-30. Ja kuna siin õpilasfirmades ma tean, et osades tiimides kõik ei ole veel 18, et siis tegelikult me oleme teinud õpilasfirmadele ka sellise erisuse, et konkursile saab tulla ka siis, kui teie liikmed on nooremad, näiteks 17-aastased, aga kui vähemalt üks teie liige saab enne juunikuud 18, et siis saab negavatil osaleda. Ja miks me seda nagu küsime, et vähemalt üks liige oleks 18, on see, et kui juhtub läheb nii hästi, et negavati konkursi võidate, siis on tarvis asutada ettevõtte ja ettevõtted saab teatavasti asutada täisealine isik, eks ole. Et siis tema on siis nagu selle tiimi esindaja ja võidukorral siis saab selle ettevõtte asutada. Ja negavatile saavad tulla meeskonnad, kus on siis vähemalt kaks liiget. Ja meie eesmärk siis on jah, tuua sellist tähelepanu ühiskonnas erinevatele keskkonnaprobleemidele ja samas siis ka noori juhendada, näidata neile, kuidas käib projekti juhtimine, et kui sul on idee, kuidas seda ellu viia ja kuidas siis ka ettevõtlusega alustada. Ja negavati konkurss on tegelikult juba üsna siuke väärikas konkurss, et oleme juba pikemat aega tegutsenud. Alustasime 2014, meil on 8 hooaega selja taga. Ja läbi selle 8 aasta on siis meile esitatud peaaegu 500 ideed, millest siis 22 on saanud siis meie poolse rahastuse. Ja mis see negavati programm siis endast kujutab? Et negavati tegelikult nüüd ongi kohe varsti startimas, et ideede vastuvõtmine meie kodulehel algab juba 31. jaanuaril ja kestab kuni 20. veebruarini. Ja negavati ise kokku kestab umbes 3 kuud, märtsist kuni juunini. Ja meil on siis sellised kaks erinevat toppi. Et esimene topp, mis meil selgub, on top 20 ja kõik need 20 meeskonda siis saavad meie poolt kahepäevase seminari, kus siis neid ideed lihvitakse ja konkreetsemaks tehakse. Ja seejärel kõik need 20 tiimi astuvad siis negavati žürii ette ja žürii valib sealt välja top 10. Ja top 10 saab siis ligipääsu negavati koolituse mentorlusprogrammile. Ja tegelikult kõik top 10 meeskonnad saavad meie poolt juba ka 1000 eurot, et oma ideed siis sellisel väikesel skaalal reaalses elus testida. Et see on tegelikult Eestis üsna nagu ainulaadne lähenemine, et ma ei tea ühtegi teist konkursid, kes juba nagu sellises nii varajases etapis kui top 10 juba annab juba nii-öelda auhinna raha välja.
Ja seda 1000 eurot siis meeskonnad saavad kasutada nii, nagu nad ise ette näevad, kes vajab selle prototüübi jaoks mingisuguseid detaile, materjale, kellel on vaja konsultatsiooni kuskilt tellida, mingit teadustöösid, katsetusi tellida. Et see 1000 eurot on siis jah, siis tiimi enda käsutuses. Ja lisaks sellele siis saab top 10 üles astuda Negavati suures superfinaalis. Ja seal siis meie žürii valib siis välja ka auhinnalised kohad. Ja meie 3 esimest kohta saavad siis pärjatud rahalise auhinnaga, et oma idee ellu viia. Ja peaauhinnaks on siis 10 000 eurot. Ja lisaks on meil siis ka palju erinevaid partnereid, kes on siis välja pannud sellised sisulised eriauhinnad. Et need võivad olla näiteks edasipääsud kuskile konkursitele, inkubaatoritesse, stipendiumid, mingisugused koolitusprogrammid ja nii edasi. Ja mõned ideed, mis meil Negavatist on alguse saanud, et näiteks eelmise aasta võiduidee oli Maisiin, kes toodab Eestis ja tegelikult ka kogu Euroopas üsna uuenduslikku seenematerjali. Et nad hetkel veel otsivad selle materjali erinevaid kasutusvaldkond ja ka noh, siin on sellised prototüübide näidised, mida Negavati jooksul siis valmistasid. Et siin on selline tool ja sellised erinevad materjali näidised. Siis oli meil Negavati teine koht eelmisel aastal Ringkarp, kes siis on töötanud välja sellise korduv kasutatavate kaasa võetava toidu siis pakendamise süsteemi. Ehk sa võtad toidu kaasa ringkarbis ja pärast viid selle ringkarbi siis tagasi, et vältida siis ühekordsete pakendite kasutamist. Siis on meil Clevering, paari aasta tagune idee, kes töötas välja targad tehisintellektil põhinevad prügikastid. Ja just mõned päevad tagasi nad panid siis pilootprojekti raames enda selle nutikasti üles Tallinna sadamasse. Ja see nutikast siis kaalub seda neid jäätmeid, mis sinna visatakse ja samamoodi siis see tehisintellekt seal sees siis tuvastab ära, et mis liiki jäätase on. Ja see kogu see info siis aitab Tallinna sadamal siis planeerida, et kuhu neil prügikaste vaja on, kui palju, kui suuri ja millise erineva siis jäätmeliikide jaoks. Ja toetame siis ka erinevaid teenuseid. Et siin all kahel pildil on näha, et vasakul pool on Sakkus asuv Anna Lutter Kuut. Ja nemad on siis selline sündmuskeskus, kes on keskendunud sellisele käsitööle, ise tegemisele ja taaskasutusele. Ja paremal pool on siis Tartus asuv Paranduskelder, mis on siis selline kogukondlik töökoda põhimõtteliselt. Et kui sul läheb mõni ese kodus katki, see vajab parandust, et siis võid sinna paranduskeldrisse minna ja seal koha peal siis juhendaja juhendamisel selle asja võimalusel ära parandada. Ja üks hea näide ka kampaaniast, mis on Negavatilt hoogu saanud, oli Võta kraanist, mis tehti Tartu Ülikoolis. Ja see oli mõned aastat tagasi, kui kraanivee joomine veel ei olnud niivõrd popp. Ja üliõpilased siis tegidki kampaania, kus nad siis julgustasid kaasõpilasi siis jooma pigem kraanivett ja täitma siis enda kordum kasutatavat pudelit. Ja nagu ma ütlesin, siis me oleme teinud õpilasfirmade programmiga siin viimased paar aastat head koostööd. Ja tegelikult on meil päris mitmed õhvid saanud edasi ja mitte ainult top 20-se, vaid tegelikult õhvid, kes on juba saanud top 20-se, nemad on saanud edasi ka top 10-se. Et see minu arvates näitab nagu väga hästi seda, et tegelikult õpilasfirmadest, kui te tulete, et teil on nagu selline juba päris hea põhi ja ettevalmistus ja teil on väga tugevad tiimid, te juba mingid esialgsed sammud olete teinud, eks ole. Ja see tugevus paistab siis ka meie Negavati konkursil välja, et tegelikult õpilasfirmad jõuavad siin päris kaugele. Et kes meil siin üleelmisel aastal oli lausa 3 õpilasfirmat, oli top 10, oli Paik, oli Kemihaka ja oli Münt. Ja noh, nendest kõige tuntumist hetkel on see Münt, eks ole, et nemad siis said Negavatilt edasi pääsma ajujahile ja siis ajujahis eelmisel hooajal võitsid. Ja eelmisel aastal oli meil siis Negavatil Connecti tiim, kes samamoodi siis top 10 jõudsid. Et ka väga, väga tublid aktiivsed usinad tegijad. Et jah, et see siis minu poolt kõik ja väga julgustan siis kõik õpilasfirmasid, et kes mõtlevad, et tahaks ikkagi oma sellise ettevõtmisega edasi tegeleda ka pärast suvevaheaega, et tulema siis selle keskkonnahoidliku ideega kandideerima ka Negavati, et siit saate siis sellele hoogu juurde ja kindlasti siis teadmisi, kui mitte siis rahalist hoogu. Aga jah, et kui teil on küsimusi, siis koduleht on negavat.ee, saate sealt infot uurida, oleme Facebookis, oleme Instagramis, võib mul otse kirjutada ja helistada ka. Et jah, kas kellegil on äkki praegu kohe otse küsimus Negavati kohta?
okei okay, , tundub , et praegu ei ole , et kui need tekib , siis andke julgelt teada ja ma annangi siis siit kohalt sõna edasi Liisale , kes on ka tegelikult meie endine negavatlane ja endine õpilasfirmade osaleja ja nüüd ka siis praegune mentor ja koolitaja . nii et palun , Liisa . suur aitäh , Anni . enne me siin võib-olla kõik teist ei olnud kohal , aga osadega natukene rääkisime , et mis on need ootused , millega te täna sellele koolitusele olete tulnud ja siis nimetati seda , et tahaks teada , kuidas leida neid jätkusuutlikumaid materjale , kust küsida materjali jääke ja kuidas ma võiksin jõuda erinevate või rohkemate inimesteni , et mis kanalite kaudu veel lisaks Facebookile , Jaagale ja Instagramile neid leida . ja nii siin ma annaks teile võimaluse , et tutvustada korraks ennast ja nimetada , et mis on see väljakutse , mis teil on olnud oma õpilasfirmas ja millele te või mis on teie ootused tänased koolitused , millele te loodate vastuse saada ? äkki keegi soovib vabasse mikrofoni hüüda , et lugege 5, 4, 3, 2, 1 , mõelge , et lolle küsimusi ei ole olemas ja küsige . siis Loore Lee , kes oli kõige esimesena kohal . et mis ootustega sina tulid täna ? ma arvan , et ma tulin selliste ootustega , et kuidagi oma seda õpilasfirma toodet kuidagi paremaks muuta või nojah , kuidagi keskkonnasõbralikumaks veel teha mm-hmm. . ehk siis parandada oma õpilasfirma toote disaini või täiendada on õigem vist . ja Maris , küsin sinu käest ka . Maris Riim . oih , vabandust , jah , mul on siin vale nimi küll peal , Rasmus olen . Rasmus , ma olen kahtlus , aga ma ei ole . ja ühesõnaga ootused , eks ole , no ma tahaks arvata , et meil on noh , õpilasfirma on küll väga nii-öelda sellise keskkonnasõbralikkuse eesmärkidega ja et püüelda kindlasti selle poole , et noh , see on sisuliselt seotud jalgrattasõiduga ja nii-öelda selline aksessuaar jalgrattale mingis mõttes , mis on meil ka taaskasutatud materjalidest . aga võib-olla noh , ootus ongi kuulda ka nagu teiste arvamusi ja võib-olla kui natukene võtta mingeid ideid juurde , et kas meil on võib-olla mingi asi meelest läinud , mida me saaksime veel kuhugi edasi minna meie ideega . ning jah . väga hea , aitäh sulle . keegi veel soovib täiendada oma ootustega ? hetkel mitte , tundke vabalt ennast , hõigake vajadusel vahele . et mis teie ootused täpsemalt siis on või küsige küsimusi , sellepärast et lõppude lõpuks mina ei ole siin , et rääkida iseendale monoloogi , on ju , vaid ma olen siin selleks , et rääkida teie jaoks kasulikku infot ja seda ma saan siis teha , kui mul on hästi hea arusaam sellest , mis on teie ootused . aga nüüd ma siis jagan enda ekraani ka . ja täna me räägimegi sellest , et kuidas jõuda oma jätkusuutliku tooteteenusega klientideni ja mul on hea meel kuulda , et seni on need küsimused olnud kõik sellised , milles on mul midagi , mille kohta on mul vastus esitluses olemas , eks ole . aga enne ma natukene tutvustaksin ennast , et te saaksite aru ka sellest , et mis on see minu taust ja kogemus ja mille põhjalt mina oskan teile vastata või mis kogemuse põhjalt ma vastan  mina tegin õpilasfirmat õppeaastal 2012-2013 nende tüdrukutega siin ja me korraldasime Tallinna parimates restoranides kiirkohtinguid eelkõige 18-28-aastastele inimestele ja see oli siis selline tore tutvumisvõimalus inimestele ja meie ise olime siis toona 17 ja mis meil õnnestus võita , saime suurima meediakajastuse auhinna ehk siis me olime toona vähemalt Eesti enim meediakajastatud õpilasfirma ja
ma arvan, noh, ikka päris palju tuli neid meediakajastusi, sest me ikka surusime ennast korralikult igale poole ja tore oli ka see, et meil õnnestus võita kolmas koht Eesti parimate õpilasfirmade võistlusel. Me nägime selle nimel ka väga palju vaeva, aga mis ma kindlasti ütlen on see, et iga aastaga õpilasfirmad lähevad paremaks ja targemaks, sest sellepärast, et teil on ka natukene neid õppetunde võtta vanemate õpilasfirmate pealt või neid kogemusi, et alati saab eelmistest aastatest midagi õppida. Ja ma läksin pärast keskkooli õppima psühholoogiat, ehk siis see on ka midagi, mille pinnalt ma oskan natukene rääkida ja mitte natukene, vaid päris palju rääkida ja soovitusi anda, siis mul on magistrikraad, aga need õpingute ajal mul tekis suur huvi keskkonna teemade vastu ja just sellepärast, et ma tahtsin muuta enda isiklikku elu ja saada aru, et okei, okay, et mis minu isiklik panus võiks olla, et päris nii vist ikka ei ole, et sorteerid lihtsalt prügi ja oledki oma panuse andud. Ja ma hakkasin pidama blogi Suletud ring, kus ma kirjutasin jäätmeteta eluviisist. Nüüd ma kirjutan rohkem sellisest keskkonnasõbralikust käitumisest ja see blogi pidamine tõi mulle kaasa ka selle, et ma sain töötada väga erinevatel rohelise eluviisiga seatud töökohtadel nii ajakirjanduses, kommunikatsioonis, mul ei tule isegi ilmselt kõik meelde, ringmajandus uurijana ja nii edasi. Ja aastal 2020 peeti seda Eesti parimaks elustiiliblogiks ning nippiraamatu poolt. Ja 2021 sain Junior Achievementilt aasta mentori tiitli, mis oli väga-väga tore üllatus, sest et mina olen mentordanud praeguseks siis kokku 4 õpilasfirmat ja 2 neist sel aastal, aga teen seda väga suure huvi, südame ja rõõmuga. Ehk ma olen proovinud siia tänasesse koolitusse panna ka kõik teadmised maksimaalselt, mis mul on võimalik ja mul on ikka tunne, et noh, midagi saaks veel kindlasti juurde panna, aga lihtsalt aeg on piiratud. Ja täna siis olen ettevõtja, maksan endale ise palka, kuulitan rohemüksamise teemal, ehk kuidas siis disainida keskkondi ja sõnumeid, mis mõjutavad inimesi rohelisemalt käituma. Ja ka ringkarbiga olen seatud, et ringkarbi asutaja liige ma ei olnud, aga nüüd siis olen nende turunduse ja kommunikatsiooniga tegeleja. Ja siin on siis meie tiim aastal 2013 asja võitnud kolmanda koha parimate õpilasfirmade võistlusel. Meie olime väga õnnelikud, aga teise koha poisid, kes on minu sõbrad. Et teine koht oli millegi pärast valusam kui kolmas koht. Et me olime väga rahulikad ajas. Ja siin siis, miks ma sõike nägu on, ma loen sinna Andrus Ansipi altud kirja, mis oli talle saatnud Bush, et George Bush, Ameerika endine president ja see oli täiesti arusaamatus käekirjas kirjutatud. See on meeleolukus pilt. Mis ma võib-olla tahaksin öelda on see, et te võite arvata, et see õpilasfirma teekond kestab ühe aasta, aga kui te tahate, siis see ei peagi jääma ühe või kahe aasta piiresse, vaid te võite saada endale kaasa ka sellise suurema kogukonna, et pärast gümnaasiumi ma avastasin, et lisaks nagu kõrvalt kaasa elamisele Eestis on võimalik ka suhelda Euroopas teiste õpilasfirma vilistlastega. Ja aastal 2016 käisin Saksamaal Euroopa õpilasfirmade vilistlaste konverentsil ja seal ei olnud mitte nüüd Euroopa vilistlased, vaid ka maailma vilistlased, et nii äge on see, et on võimalik saada sõpru, kes on midagi sarnast kogenud kui mujal. Ja siis, noh, et ma olen seal konverentsidel käinud siin pildil, miks ma sõike nägu on, sest et öelda, tehke naljakat nägu, teised ei saanud aru, enne, mis see naljakas nägu on. Aga siin me oleme Prahas, siis 2018 korraldasime ise väga ägeda konverentsi. Kui ise korraldad, siis arvad ikka, et on väga äge ainu. Ja siin on meie Eesti vilistlaste tiim, et see annab õpilasfirmaga tegelemine, annab mingeid kontakte, et suhelge ka teiste õpilasfirmadega ja looge kontakte, käige vaatamas ka teisi, et see on väga, väga äge. Ka üks viimane konverents oli praegu aastal 2019 meil Viinis, et pandeemia tõttu me ei ole enam nagu saanud need üritustel käia ja korraldada.
aga üldiselt see vilistlaste kogukond on päris aktiivne, sõltub palju sa ise tahad osa võtta ja loodetavasti saab varsti jälle oma sõpru näha. Aga mis ma teile täna lisaks sellele räägin, et ma arvan, et õpilasfirmad on väga ägedad ja annavad teile tulevikus ka väga palju võimalusi, on see, et põhimõtteliselt teil on vaja inimesteni jõudmiseks tegeleda sellise 4 peamiste suhtluskanaliga minu kogemuse põhjal. Ja need on siis sotsiaalmeedia, mille jaoks võiks olla sotsiaalmeedia kava. Meedia, eks siis hea oleks osata pressiteadet kirjutada. Edasimüüjad, ehk nüüd on nagu rohkem õpilasfirmad tegelenud ka sellega, et aastate jooksul pakutakse ka oma tooteid erinevatele e-poodidele ja isegi füüsilistele poodidele. Ja no, sõltub, mis teie toode on, kuidas te ennast tunnete selle osas, et aga ka see on viis jõuda klientideni. Ja siis väga oluline on päriselu suhtlus ja teie müügi edu sõltub lühidalt sellest, et kas lähenete enesekindlalt inimestele, hakkate nendega rääkima, võibolla sees ei ole enesekindel, aga et kas te lähenete inimestele või mitte. Et jah, 90% inimestest võibolla ütleb teile ei või läheb minema, võibolla keegi ignoreerib, aga kui sa lähened ka nendele, kui sa üldiselt võtad endale reegliks selle, et ma suhtlen inimestega, ma lähen, ma näitan oma toode, et ma leian mingi viisi inimestega suhtlema hakata, siis sul tuleb ka selle võrra rohkem üldiselt müüke ja sul on selle võrra paremad võimalused. Ehk minu soovitus nagu üldiselt laatadeks on näiteks see, et ärge lihtsalt seiske seal laua taga, vaid minge suhelge inimestega, et tuleb endast üle saada ja minna, kui on selle vastu hirm on ju, ja minna ja suhelda. Ja olulisemad küsimused on veel siin ka see, et kas täna, kui mina lähen, otsin teie kohta midagi sotsiaalmeedias näiteks, et kas ma leian selle info kergesti ülesse hetkel, kas ma saan kergesti aru, mida te müüte, milline see välja näeb, mis need hinnad on ja kuidas ma osta saan. Et kas see info on teil täna kenasti olemas või saaksin midagi arendada? Ja samuti veel üks küsimus on see, et mis õpilasfirmadel nagu peamiselt tunn, on see, et aga mida ma siis täpsemalt räägin, näiteks oma ettevõtte keskkonnasõbralikusest ja kuidas ma üldse inimestega suhtlen. Ja siin ma näitan teile midagi, mis ma teie jaoks tegin, et üks asi ma võiks kulutada siin pika aja ja rääkida lihtsalt sellest, et tehke nii ja naa, aga ma tegin ise teie eest ära, et te saaksite lihtsalt võtta. Et ma saadan teile pärast selle loengu lõpus ühe lingi ja vajutage selle lingi peale on ju ja tehke sellest kaustast endale koopia. Selles kaustas on nüüd teile siis selline info, et millist suunamudijatega mina näiteks soovitaksin ühendust võtta, mida te võiksite sotsiaalmeedias postitada, kuidas kirjutada suunamudijale kirja. Et kui te tahate mõne suunamudjaga koostööd teha, on ju. Siis siin on ka juhised, kuidas kirjutada pressiteadet. Siin on ka näidised, mida teha, millal teha, mida mitte teha. Ja ma olen siia pannud ka meediakontaktid. Aga kõik need failid on sellised, et need ei pruugi olla täiuslikud, eks ole. Et siin on näiteks meediakontaktid, mida mina olen hiljuti kasutanud, aga seal võibolla ei ole näiteks televisiooni või raadiot, et siis sa pead selle lihtsalt ise sinna lisama. Et siis lihtsalt need failid on teile endale täiendamiseks ja kasutamiseks. Samuti, kuidas kirjutada potentsiaalsetele koostööpartneritele, keda te näiteks saaksite kaasata, on siin kirjas, siis on siin olemas kirjapõhi, kuidas kirjutada koostööpartnerile kirja, mida vältida. Ja siis on ka siin mõned soovituslikud materjalid, näiteks milliseid programme kasutada sotsiaalmeedia planeerimiseks, disainimiseks ja nii edasi. Et ma arvan, et kui te selle kausta lahti võtate ja teete need failid lahti pärast seda loengut, siis te saate nendest asjadest aru, ma ei pea nendest pikemalt rääkima, et need põhjad asjad on teile täiendamiseks. Aga mis nüüd meil, millele me kulutame aega, on see, et aru saada üldse, mis asi see keskkonnasõbralikkus on, sellepärast, et mõnes mõttes
ja me nagu tunde järgi enam vähem saame aru, mis on keskkonnasõbralik. Aga samas nagu ei saa 100% ikka ka. Ehk miks me räägime nagu sellest keskkonnasõbralikkuse poolest ongi see, et sa saaksid aru, okei, et kuidas ma jutustan oma lugu enda sotsiaalmeedias, enda koostööpartneritele, enda, no, kui ma võtan mõne suuna muidugi ühendust, kui ma teen oma kodulehte, et kuidas ma jutustan enda lugu, millele ma võiksin tähelepanu pöörata. Ja selleks mina räägin täna konkreetselt ringmajandusest, et me võiksime siin, ma ei tea, rääkida vahetoorainest, millest iganes. Ma ütleksin, et räägime ringmajandusest. Ja miks me räägime ringmajandust ongi see, et sul on raamistik, kus sa saad enam vähem aru, et okei, mis, kuidas ma võiksin oma toodet kommunikeerida, mis ahelaid ma siis selles oma mudelis võiksin vaadata, nagu mis toorainest mu toode on, kus ta on toodetud ja nii edasi. Ja samuti sellise väikese või lühikese ajaga, mis me sellest ringmajandusest räägime, te saate parema aru saama näiteks, et kui te räägite väga-väga suurte keskkonnasõpradega, kes loevad igapäev mitmeid artikleid läbi, et te nagu suudate nendega suhelda ja samuti, et te suudate suhelda inimestega natukene paremini, kes võib-olla ei ole väga keskkonnateadlikud, räägivad igasugust segast juttu kokku ja mille peale jääb suu ammuli ja ei oska midagi vastata. Et sellepärast me räägime ringmajandusest ka korra ainult. Et täna me elame eelkõige sellises majanduses, kus me toodame asju, siis no, hammutame ressursse nende jaoks, toodame asju, siis kasutame ja siis viskame ära. Ehk need asjad lähevad üldiselt kas prügimäele, põletusse või sattuvad isegi loodusesse. Ja mitte korra arvata, et mitu protsenti maailmast täna on selline ringne, kus ressursid käivad ringi. See protsent on alla 9%. Et üldine trend ongi see, et me võtame, tarbime, viskame ära. Ja meie eesmärk on liikuda ringse majanduse poole. Et kui te kujutate ette, et olete metsas näiteks, ja siis te vaatate seal ringi näete, et metskits sööb seal ruhtu, siis ta laseb pabulaid maha, siis tulevad nende pabulate peale mingisugused mutukad söövad neid, siis need mutukad surevad ära, siis tulevad igasugused bakterid, seened ja muud olendid söövad need ära ja siis lõpuks omakorda, eks ole, neist kõigist saab huumusest kasvab jälle rohi ja siis kits sööb jälle rohtu. Ja selline väga lihtsustatud näide, aga et võimalt, kui te vaatate loodusesse, mis seal toimub, seal ei raisata midagi, et isegi kui on ülejääk, kõik kasutatakse ära, kõik ringleb. No, võibolla kivi päris ei ringle, aga te saate mõttest, ei kivi isegi ka. Natukene ikka seal mingit ringlemist on. Et põhimõtteliselt nagu seal, kui me vaatame loodus, siis meie eesmärk inimeste majanduses on jõuda lähemale sellele looduses toimuvale, et me ei raiskaks niimoodi ressursse, vaid et toimuks rohkem seda erinevate osapoolte omavahelist suhtlust ja ressursse kasutataks targemalt ära. Ringmajanduse definitsioon olemuse poolest on see, et ringmajandus on süsteem, kus me disainime välja reostuse ja jäätmed, hoiame ressursse ja materjale ringluses ning taastame loodussüsteem. Eks siis sellised kolm osa. Eks siis kui siin Margus küsis, et ta rääkis võtmehoidatest, et nad tahaksid võtta teissuguseid materjale kasutusele, siin on tuli ka teise õpilasfirma poolt juttu, et tahaks nad parandada ja täiendada disaini, siis ringmajandus ongi selline hästi palju algab disainist. Ja lineaarmajandus ütleks, et see on disaini viga ja ringmajandus on see disain, mida me soovime.
Ja siin on üks natukene keerulisem juhis, mis võib alguses ära ehmatada, et jumal küll, mis see veel on. Aga seda nimetatakse liblikodiagrammiks ja selle autor on Ellen MacArthuri sihtasutus. Ja siin on siis selle liblikotiibadel on kaks poolt. Ühel on sellised materjalid, mis on, no, saavad otsa ja teisel pool on uuenemad materjalid. No, näiteks toit, tehnika. Nii, kõigepealt tehakse osad, siis tehakse osadest toode, siis pakutakse nendega mingisugust teenust näiteks, eks ole. Siis kasutaja kasutab seda. Teine variant on, et me jagame seda toodet, et mitmed inimesed saavad kasutada. Siis me kasutame toodet korduvalt, jaotame seda uuesti ümber. Ja kõige viimane alles on see taaskasutus, et me teeme millestki midagi uut. Et see on siin siis tehnika pole. Ja teine, kujutame ette näiteks saia on ju. Meil on saia jaoks siin vaja jahu, värmi, vett, õli on ju. Siis tehakse nendest toode, sai, saia müüakse. Ja nüüd me saame näiteks saiaga teha sellist asja, et Suurbritannias üks ettevõte teeb saia kogu kokku, mis on söögikohtadel ülejäänud, teeb sellest õlut. Aga mingid teised variandid oleks sellist ära söödavate asjadega, näiteks teha ka loomadele toitu, teha sellest biogaasi, teha komposti, niimoodi, et materjalid on ju ringleks. Ja mingisugune selline prügi, noh, sellise seda tuleks võimalikult miinimumini viia. Ja siin ongi see koht, kus te saategi mõelda, et kui ma kommunikeerin enda toodet või teenust, siis ma võiksin kirjeldada, kust tuleb minu tooraine, kuidas toimub tootmine, kuidas ma näiteks pakendan seda toodet on ja kuidas ma saadan, et mis sellest tootest edasi saab pärast. Et ma võiksin need osad siiralt ausalt ära kirjeldada enda ettevõttes. Et ma natuke siin on ju juba teen neid asju ette, aga siin on ka näiteks, et kuidas toodet kasutatakse. Ja siin toote kasutamise osas, et kui tegemist on näiteks mündi nende hambapesutablettidega, nad on nüüd others, siis et sa ei pane mitte 10 tabletti suhu, vaid paned ühe. Et siin on ka selline tark doseerimine, õigesti hoolitsemine, et ka see info oleks inimestel olemas. Nagu pesujuhised on ju särkide peal. Et need on need asjad, millest te võiksite rääkida enda sotsiaalmeedias, millest te võiksite rääkida enda klientidega ja millest te võiksite rääkida enda kodulähel. Et need asjad samuti on need küsimused on ju disainis. Et kui te täiendate oma toote disaini, siis te saate selle võtta sellisteks tükkideks ja täiendada neid osi. Et disain on midagi, mis on vähemalt ringmajanduses, eks ole, pidevaks, no et seda saab pidevalt täiendada, täiustada, muuta paremaks. Ja siis on see, et mõelge, et mis see teie ärimudel on, et kas te toote nagu seda külge enda keskkonnasõbralikust tootest välja. Ma kirjeldaks teile natukene selliseid tuleviku põhisuundi, aga võib-olla te tunnete ära, et te juba midagi teete. Et noh, siin on näiteks siis väärtustav taaskasutus. See mudelis pigem selline natuke viimane asi, et meie eesmärk on kõigepealt ennetada jäätmeteket, on ju kärpida jäätmeid, korduskasutada ja noh, siis alles nagu taaskasutada. Aga ma tõin ta ette poole, sest ta midagi, mis on õpilasfirmale vägagi kätte saada. Ja need siin on kirasaapad, mis mina sain ka enda oma teile kätte just. Ja need on tehtud teise ringi osad on tehtud jääkidest, osad on tehtud taaskasutatud materjalidest, et mingile prügile on siis põhimõtteliselt antud uus elu ja on tehtud saapad. Meid tehakse Eestis Tartus. Ja kui teil on küsimus, et kus ma saaksin siis neid teise ringi materjale, siis küsida, et kui ma tahan näiteks tasuta saada mingisuguseid materjale oma õpilasfirma jaoks, siis minu soovitus oleks küsida, mitte osta tingimata, vaid küsida tasuta uuskasutuskeskuselt, sõbralt sõbrale poest, humanast, näiteks tekstiile, teise ringi teesärke ja muid asju. Et varasemalt on
ka õpilasfirmad teinud näiteks siis uuskasutuskeskused koostööd, teinud scrunchisid, teinud kotte pinaleid vanadest tekstiilidest või andnud pusadele uue elu. Et te olete põhimõtteliselt uuskasutuskeskuse jaoks näiteks lahenduse pakkuja, sest et kahjuks neil jääb väga palju üle erinevaid riideid, et inimesed toovad neid sinna nii palju ja teil on, kui te kirjutate otse ettevõttele, siis teil on suurem tõenäosus, et te saate näiteks mingisugust üsna ühtsed kvaliteeti seal, et küsitegi, et näiteks 100% puuvillased valged särgid on ju ja siis saategi seda neid küsida paremini kui siis, kui te lähete ise, ma ei tea, näiteks liivale ja uutskasutuskeskused hakkate sealt neid otsima. Et selline koostöö on parem. Ja samuti saate küsida teise ringi materjale Prügi Aardeks taaskasutus Facebooki grupist. Et see on ka selline hea koht, kus seda küsimust kasutada ka nagu enda õpilasfirmale kampaania tegemiseks. Et see on ka sotsiaalmeedia kampaania, kui sa teed mingi jagatava asja endale Facebooki lehele näiteks, et otsime neid materjale ja levitad seda, et see on ka teie oma õpilasfirmale tähelepanu tõmbamine, isegi kui te ostsite mingit tasuta ressursse. Ja mida te saate, et te saategi sealt näiteks siis on õpilasfirmad saanud tasse ja paperkotte võib saada, et te ei pea ostma uusi pakendeid, te võite kasutada vanu ja te võite seda ekstra reklaamida, et pakendamiseks kasutame teise ringi paperkotte ja suudame teile selle võrra odavamat hinda pakkuda koos keskkonna sõbralikudega. Sarnase funktsiooniga pakendite taaskasutus Facebooki grupp ja samuti tasutagraami gruppist võite küsita siis korralik asju, näiteks, näiteks ilus tass. Ja siis viimased variantid on näiteks otse ettevõtetele kirjutamine, et minu mentordatavad on leidnud, et kooli raamatukogudel on mingisugused hunnikud, vanu raamatöid ja trükiseid, mis on määratud ära viskamisele ja siis neid ennast teha pakendid. Samuti siis võib küsida, et näiteks ma tean, et oma kingal või Stella Soomlaisil, et neil tekib näiteks nahajääke, eks ole. Et neid saab kasutada. Ja ma ise olen saanud kingapoodidest kingakarpe. Et mõelge, kus neid jääke võib-olla tekib ja kirjutage otse. Aga kui see tundub natukene ajab pea sassi, siis on kaks platvormi, mille loojatelt abi küsida. Ja need on SmartSwap ja Materjalivoog, mida siin juba Anni ka mainis. Et nende käest saate küsida, kas nad teavad kedagi, kellel tekib sellised jääke, nagu teil vaja oleks. Ja samuti saab teha koostööd kohaliku poega. Et näiteks Ilmapood on teinud mitmeid selliseid kampaaniaid koostöös mõne ettevõttega, et nad on kogunud näiteks vanu bambushambaharju, siis ratta poele, kes kasutab neid rataste pesemiseks. Nad on kogunud vanu peegleid lasteajale, nad on kogunud küünlaümbriseid, kuusakoski selle küünlaümbrise võistluse jaoks ühele konkreetsele lasteajale ja nii edasi, et Ilmapood on väga avatud, aga siis on siin ka teised ära toodud nagu elamise kergus, itsbio, valete ökokaubad, biomarket ja ma arvan, et keegi võiks katsetada ka Rimiga suhtlemist, et vaatame, kas nad vastavad, et Rimi on väga sellistele keskkonna teemadele avatud. Siis on jääkide ennetus, millest te saate ka rääkida, et kuidas te näiteks lõikate mingid tükke oma toote jaoks välja. Stella Soomlais lõikab nahast tooteid niimoodi välja, et nad nagu kasutavad seda ruumi maksimaalselt ära ja kui neile tuuakse vana kott tagasi, siis sellest kotist nad saavad omakorda lõigata siin maksimaalselt erinevaid tooteid välja või lõikeid välja ja teha nendest uusi tooteid. Et kui võib-olla teil on võimalik, te teete juba midagi sellist, et kasutate materjali targalt, te saate seda väga kenasti välja tuua. Siis on lelukogu, kes laenutab välja mingi hulga mänguasju vanematele kuutasu eest või see kolme kuutasu eest. Ja mida nad lahendavad ongi see, et lastel või inimestel on nii palju asju üldiselt kodus, et,
ja et näiteks lapsed tahavad nende mänguasjadega uudsust, aga vanemad ei taha seda kola koju. Ja siis selle elukogu ongi selline hea viis pakkuda seda uudsust, aga osta vähem uusi asju. Lindström pakub renditeenust, et nemad siis lahendavad seda probleemi, et kui sul on ettevõte, mis küpsetab saiu, parandab maju või on näiteks haigla, siis nad ei taha mõelda sellele, kas töötajate riided on puhtad või mitte. Ja nemad siis hoolitsevad selle eest, et sellel ettevõttel oleksid olemas pidevalt puhtad riided, et need teised riided oleks vajadusel siis pestud, parandatud või suunatud ringlusesse. Ja nad pakuvad ka teisi selliseid tekstiilirendi teenuseid. Et see on ka üks asi, millele mõelda, et võib-olla teie teenus või toode aitab kellelgi suunata oma aega mõistlikumatesse tegevustesse. Ja siis on jagamine. Et näiteks, kui me räägime autodest, üks keskmine auto seisab vähemalt 90% ajast lihtsalt koha peal. Ja siis iga ühel on oma auto. Et näiteks igaüks ei pea omama enda tõukeratast, me võime seda tõukeratast jagada niimoodi, et see on tänaval ja seda saab päevas mingisugune 30-40 erinevat inimest kasutada ja ei pea tootma igasse jaoks uut tõukeratast. Ja selliste jagamisteenuste puhul on ettevõtetel suurem motivatsioon teha väga kvaliteetseid asju, nagu näiteks see tõukeratas, mis peab võrreldes keskmine tõuks peab kuski pool aastat, vastu see peab umbes viis tänava tõuks, siis jagamislahenduse tõuks. Et neil on motivatsioon teha kauem kestvamaid asju sellepärast, et nad seal esiteks jagamismudel toob ettevõtte jaoks rohkem raha sisse. Ta peaks seal kauem kestma selleks, et kannatada igasuguseid kasutajaid välja. Ja et see on sellainen äge mudel minu arust. Et kõik need ettevõtted, mis ma näidanud olen, on Eestis, kui ma just midagi unustan. Ja siis ringkarvist siin Anni juba kenasti rääkis ära, et mina toimetan siis seal ka turunduses ja kommunikatsioonis. Täpselt sama pilt on vist siin ka. Et seda siis ma pikemalt ei tutvusta, aga jah, me oleme 9. maakonnas ja enam kui 80. restoranis, mis on nii tagastus kui väljastuspunktid. Ja siis põhimõtteliselt, mis seda toote unikaalsus tavalise inimese jaoks on, et jah, sa maksad alguses pandi näiteks 5 eurot tops, 10 eurot see karp ja 1 eurot söögiriistad, aga 10 aasta jooksul on see mudel sulle nagu ikkagi täiesti tasuta, kui sa need nõud tagastad. Et meile siis selle raha maksab kuutasu alusel kinni söögikoht. Ja siis on parandamine, et see on ka üks asi, mis on üha vajalikum, et inimestel on aina vähem parandamisoskusi ja näiteks paranduskelder siis tegeleb sellega mega oti vilistlane. Kokku võttes need tulevikusuunad on sellised, et me ei pea tingimata omama asju, et me saame toote teenusena pakkudes pikendatud toodete eluiga, et näiteks siis see ringkarp või tuule sähkud, sähku on siis elektritõukeratas. Ja me sõltume vähem materjalidest, sest me saame neid materjale kas teise ringiga või me saame sama toodet kasutada kui 30 erineva inimese teenindamiseks. Ja samuti disainitakse siis sellised tooteid rohkem, mis on parandatavad, uuendatavad, taaskasutatavad ja nii edasi. Aga siin ma tahtsin välja tuha sellised püksid, et vahest see keskkonnasõbralikus ei olegi nagu sellest ringmajandusest tingimata nii ilmselge. Näiteks siin on püksid lastele, kes kasvavad nii kiiresti, et väiksed, väiksed beebid ja kuni kuskil 3-aastased on ju. Et on disainitud siis, minust tegemist oli kosmoserakettide või kosmosetehnoloogia inseneriga, kes disainis sellise püksid, mis kui sa tõmbad neid pikemaks, siis nad ei tõmba keskelt kokku, vaid lähevad laiemaks. Ja siis kui laps kasvab, siis need püksid lähevad talle laiemaks jalga. Et sellised tooted, mis peavad kauem vastu või teenindavad kauem inimest.
et te võite mõelda, et kas siin oli mõni selline mudel, mis on, millal on teie tegemistega sarnasusi, millest te saaksite õppida, et need olid lihtsalt mõned asjad, mis ma välja tein, kus, kas teil tekis küsimusi ja nii edasi, et saate neid aspekte kasutada enda loo jutustamisel. Aga nüüd edasine küsimus on see, et okei, ma saan nüüd aru, mis ringmajandus on, ma saan aru enam vähem, mis asju ma võiksin enda toote või teenuse juures kirjeldada. Aga kuidas ma tagan seda, et ma ei tee rohepesu ja ei, et mind keegi rohepesus ei süüdista. Et see, siin on siis küsimus, et kuidas roheturundada. Ja roheturundus on väga oluline sellepärast, et kui mina enda arvates keskkonna teadlik inimene otsin toodet või teenust, mis oleks hea alternatiiv tavapärasele, siis ma tahan, et see info oleks mulle leitav. Ja sellepärast on oluline, et ettevõtted endast räägiks. Et ettevõtted, kes lahendavad mingid keskkonna probleeme, nagu ületarbimine ja nii edasi, et need endast räägiks. Ja rohepesu on see, kui ettevõtte ajab mulle konkreetselt pada, siis öko eksitab, esitab sellest keskkonnavaenulikku tegevust positiivsena või varjab tühiste keskkonnasõbralike praktikate abil keskkonnavaenulikku põhitegevust. Üldiselt on tegu petlike turundusvõtetega. Ja kahjuks nagu sul ei ole tavalise kliendina alati kontrolli selle üle, et näiteks mina ostsin aastaid lahtist tualettpaberilt ettevõtted, kelle olid igasugused ökosertifikaadid, kes oli üli odav ja nii edasi, siis tuli välja, et nende, et nad lasevad oma põhimõtteliselt seebi vett või sellest reo, põhimõtteliselt lasevad mürgi vett otsa Läänemerre on ju, et ümbrus maal vahutab nende tegevusest ja siis noh, et kuidas sa seda kontrollid ei kontrolli on, aga seda probleemi teil ilmselt ei ole. Need rohepesu tunnused on see, kuidas me ettevõtte räägi. Et näiteks see täiesti looduslik on midagi, mida väga paljud ettevõtted kasutavad. Et mul on siin, ma ei tea, kas see paistab, sest ma ennast praegu ei näe, aga mul on siin nüüd näen, et siin taga on see potitaim. Selles potitaim sisaldab borseeni ja ta on täiesti looduslik taim, aga samas ma ei määriks teda enda keha peale ega ei sööks ära. Et see ka täiesti looduslik ei ütle meile midagi. Ja liiga keeruline jutt, mis ajab inimese segadus, et seda ei ole vaja rääkida. Samuti siis on mingisugused peidetud kompromissid, et räägitakse ebaolulistest asjadest. Näiteks oli üks nafta ettevõtte, kelle territooriumilt hoovist avastati mingi haruldane liblikaliik. Siis nad hakkasid sinna tatart istutama ja siis nad tegid mitme miljonilise kampaania, et neil on see haruldane liik seal, et nad nii hoolivad loodusest, siis nad istustasid veits tatart, mis ma ei tea, maksab mõned eurod on ju. see on ka jabur, kui sa paned miljoneid selleks, et promoda suhteliselt tühist asja, reklaami, aga mitte midagi ei tee paremaks, mitte midagi ei muuda. See on väga kummaline asi. Või siis näiteks, kui mahe sigarettide tootja ütleb, et me oleme väga rohelised, sest me oleme mahe, aga samal ajal on ju inimene, kes suitsitab neid, istub kopsu või kõrri vähiga aiglas. Et sellised asjad ka päris sobi. Ja samuti ei saa väita asju, millel ei ole tõendeid, ehk ei tohi valetada. Samuti üldiselt ei tohi kasutada võltsmärgiseid, aga sa võid ise teha ikoone, et minu toode on näiteks siis vegan, minu toode ei sisalda seda ja nii edasi on. Et see on lubatud, aga see peab su enda ikoon olema, mitte copy-paste netist Cosmos Organic sertifikaat. Seda ei tohi teha. Ja sertifikaatide puudumine on ka nagu üks asi, et üldiselt kui sellisel suuremal ettevõttel võiksid olla juba siis ökosertifikaadid, aga seal on teatud nüansid, et esiteks õpilasfirmana see ei hakka seda taotlema, et lihtsalt siis tuleb ära tõestada normaalselt see oma väide. Ja mingit lilled summutist ka päris ei sobi, et see on ka rohepesu.
Ja ka sellised väited, mis ei ole keskkonnasõbraliku toote otsijale olulised. Et näiteks kui me ütleme, et põlevkivi kaevandusest ja ütleme, et puhas õhk on tähtis. Mis me teeme selle lausega? Mitte midagi ei tee. Või üks levinud asi on see, et Euroopa Liidus ei ole juba väga kaua lubatud müüa kosmeetikat, mis on loomadel testitud. Ja siis on mingid ettevõtted, kes panevad seda ikkagi enda turunduse ja reklaami, aga see ei eristu sellega mitte kuidagi, mitte ühestki teistest ettevõttest, sest teistel on täpselt samamoodi olla see seaduse alusel lubatud. Et see on sama hea, nagu ma ütlen, et selle toote tootmise käigus ei ole tapetud mitte ühtegi inimest. Et noh, see üldiselt ei ole lubatud, on ju mingi toote tootmiseks tappa inimesi. Seega, miks panna seda oma toote peale kirja. Et need on mõned asjad, kus sa tunned ära rohepesu. Ja siis on rohepunastamine, seda me ka ei taha. Et see on siis, kui ettevõte ei jaga mitte midagi enda kohta, ei jaga infot, me ei tea, mis nad teevad, et nad on sotsiaalsed keskkonnalased väga vastutustundlikud, tootel on sellised positiivsed omadused. Et see ka tegelikult ei sobi, juhu, sest et oleks kena, et teised leiavad sinu kohta info ülesse. Ja kuidas siis rohe turundada? Selle kõige kohta on meil olemas link siis kokkuvõttega Drive, aga et see ei ole tegelikult midagi väga keerulist. Et ei ole vaja ajada udu kokkuvõttes. Avalik selge info, silma paista, vihte aru saada, või, et räägime nagu normaalselt inimesed enda tootest. Kui me väidame midagi, siis väide, näide, seletustõestus on üldiselt selline väitlusmudel on. Ja kui me väidame, siis sinna juurde võiks panna ka mingisuguse viite. Ma olen kahjuks näinud, kuidas üks siis selliste ökosuuhooldustoodete toote, kes enam Eestis vist edasi ei müü mu teada, on kirjutanud oma kodulehel, et näiteks üks teatud aine hambapastas kahjustab aju ja koguneb sulle teatud aju ossa. Ja selline üldine emotsionaalne jutt, et see on väga mürgine ja väga paha ja nii edasi, et mitte mingit tõestust, viiteid, teaduspõhiseid allikaid kasutatud ei ole. Ja hambaarstiga kui räägid, siis jutt on täiesti teine. Et väidad midagi, pane juurde viide, räägi näiteks, kui see on suuhooldustoode, on mingi tervistoode, küsi abi arstilt, küsi inimeselt, kes on professionaal, et siin on nagu see asi. Ja samuti, et kui teil on erinevad positiivsed omandused, näiteks toote pakendil või siis teenused, siis need kasutegurid peaksid olema nagu selgelt eristatavad, et ma ei arvaks neid, ma ei tea, miks ma seda peaks arvama, aga et näiteks need kirasaapad on tehtud 100% taaskasutatud paperist ja see lipik siin on tehtud teise ringi plastist, et ma ei tea, miks ma seda peaks arvama, aga teeme need asjad selgeks. Liialdada ei ole vaja, ebaolulist juttu ei ole mõtet rääkida ja piisav info peab olema. Tegelikult normaalne, aus, selge suhtlus. Ja nii ongi. Ja siis on see edasi küsimus. Okei, me teame nüüd enam vähem, mis see ringmajandus on ju, et me teame, mis seal nagu toote teenuse jätkusuutlikud mudelid on. Me saame aru, et okei, ei ole vaja udu ajada, et ma pean oma tootest rääkima, aga ma pean seda tegema selgelt ja ausalt, ehk siis ma pean rohe turundama. Aga kust kaudu ma nende inimesteni jõuan lõpuks on ju. Ja siis mõned asjad ma olen siia pannud. Kaustas on teile minu isiklik soovitus siis Voogi platformi kasutada. Kasutan seda ise, keegi mulle sellest ei maksa, et ma selle 50% sooduskoodi sinna pane. See on igal inimesel, kes seda platformi kasutab. Aga et minu kogemus on see, et näiteks mingisugune Wix platform, et ta ei ole, et ta ei tööta Eestis hästi, et sul jooksevad selle asjad kokku, see kuvab erinevatel platformidel väga veidralt ja halvasti neid asju, et see on küll aastast 2018 see kogemus on ja aga minu usaldusiga tähes on pärast neid probleeme murtud. Kui te tahate katsetage, olge valmis, et see ei ole
parandanud ennast vahepeal. Ja et noh, leidke enda jaoks see kõige sobivam platvorm, aga jah, et on variant siis, kas teha veebipood täitsa konkreetsele lehele ja maksta selle eest või te võite otsustada ka, et ma lähen ainult näiteks Facebooki lehe või Instagrami lehe või jaga ostaja peale välja. Mina soovitaks, et pange, tehke kindlasti Facebooki leht ka, et see saate sealt nagu, seal saab väga hästi turundada sobivatesse gruppidesse ja jagada jooksmat infot. Et kui teil on ainult üks leht, kus teie asju saab osta, siis see võiks olla Facebooki leht. Kui te olete oma käsitöö osas enesekindlad, siis Etsi pood ja samuti ka õpilasservade pood. Etsi on rahvusvaheline siis. Ja edasi müü, kus poodidest päriselt edasi müüa, ma olen siia, need on ka seal kaustas olemas, aga et ma olen siia pannud siis mõned Zero Waste poed nagu zerowaste.ee, elamise kergus ja ilmapood, Itsbio, Ökomon ja kiiksuga sellised naljakad tooted lähevad siis näiteks kiikse Gniffi, et seal minu arust olid müügil selle eelmise aasta kontekst, õpilasfirma kontekst tooted olid näiteks ja need humoorikad laused, et juba aasta lõpus kuskil kevadel. Ja siis on disainipoed sellised, suveniiripoodidesse võite ka pakkuda, et kaardistage ära, mis on see teie ka teemaga sobiv ettevõtte lisaks, sest näiteks nendele Zero Waste poodidele, keskkonnasõbralike toodete poodidele ja pange kirja, võtke nendega ühendust, et need pakuge julgelt oma tooteid müügiks. Ja siis on variant kasutada ka, mitte kasutada, vaid teha koostööd roheliste erinevate suunamudijatega, et võib-olla teie teate enda vanuses inimesi paremini. Võib-olla teie ettekujutus, kellega koostööd teha oleks täiesti teine, et vabalt tehke enda järgi. Siin on siis mõned minu soovitused, mis on taaskord kaustas ka teie jaoks olemas. Minu soovitus on, et tehke koostööd pigem niši suunamudijatega, kellel on väga konkreetne teema, ehk siis neil ongi näiteks keskkond või mood või selline üks asi. Ja neil ei pea olema miljon jälgijat, vaid see, et neil on see üks teema hästi konkreetne. Neil on näiteks 1000 inimest, kes on väga sellest teemast huvitatud. Siis sa tead, et kui sa nendega koostööd teed, et sinu toode jõuab 1000 inimeseni, kes ongi konkreetselt huvitatud moest. Kui inimene räägib väga paljudest erinevatest teemadest, siis minu isiklik kogemus on ja see on ka teiste kogemus, et seal tuleb seda müüki oluliselt vähem kui inimesed, kes on väga konkreetse nišiga. Et see on asi, mida vaadata. Ja siis oma toodete edasi jagamine Facebooki gruppi või selline inimlik normaalne tutvustamine, et see ei pea olema sükkane, et osta seda ja tee seda, vaid et tere, me oleme see õpilasfirma, meil on selline, mis on, me teeme seda asju, et kui sul on see probleem, siis me lahendame seda. Natuke ilusamini võite sõnastada, aga et see ei pea olema nagu selline osta meie tooteid, vaid normaalne. Ja siin on samuti siis mõned gruppid, mis on taaskord kaustas olemas, kuhu jagada. Et mõned Zero Waste gruppid on siin, siis on vegan toote gruppid, võibolla teil on mingi mahe asi, paned mahe gruppi. Käsitöögrupp on väga palju, teile ilmselt sobib, samuti tarbime targalt ja näiteks jääkidest valmistatud saab pakkuda siis prügiaardaks taaskasutusgruppis ka. Pigem seal väga palju ei paku, aga võib pakkuda ja siis väärtustav taaskasutusgruppis. Mõned nipid, mis ma siis veel sotsiaalmeedia kohta annaksin, on see, et palun vaadake enda õpilasfirmad sotsiaalmeedia, näiteks kui teil on Instagram üle, võib-olla laske mingil teisel võõral inimesel sinna minna enda eest ja anda tagasi seda. Ja vaadake, kuidas ta leiab üles teie kohta selle info, kuidas teie tooteid ja teenuseid saab tarbida või osta, palju maksab. Kas ma näen teie Instagrami profiilil, mis tooteid te müüte? Kas ma näen teie Instagrami profiilil, kuidas ma saan teiega ühendust võtta? Et näiteks minul on siin, põhimõtteliselt see Instagrami highlightsid võiks mõtkida kodulehte. Et ta muidugi läheb siin suvelises järjekorras, mida sa kõige värskemalt postitanud oled.
aga et sa panedki siia teenuse, et sa paned siia tagasi side ja noh, see on siis ringkarbileht on ju, et siin on meil dress, meil on seal ka kuidas, miks, te võite vaadata, mis põhimõtetel meil see tehtud on ja võib ka panna on ju hinnakirja ka highlightsidesse. Et tehke ka seal sotsiaalmeedias inimesele see ühenduse võtmine lihtsaks, et siin saab ju poega lisada. Minu ja ringkarbi need biood on ka tehtud nii, et need me mõtlesime ikka päris kaua mõlemaid, sest sul on siin piiratud arv, aga mis põhimõtted ma siin järgin on see, et keda mina aitan, kuidas, keda ringkarb aitab, kuidas on ja... Ja no siin ei ole keda kirjas, aga põhimõtteliselt see on aru saada. Ja siis, et kust rohkem infot saab, et siia võib panna ka mingisuguse tasuta asja vahel või mingi väikse kingituse või huvitav asja või põhjuse, miks ta peaks siia linkile klikkama. On ju. Siin on siis mul näiteks, minul on selline tasuta väike raamatukene, mille ma annan ära. Aga ringkarvil on näiteks, et siit sa leiad lähima söögikoha ja info, kuidas liituda. Et see on juhul, kui sul on koduleht, on ju. Ja siis, mida ma soovitaks, need nimetused on kirjas ka kaustas, aga mida ma soovitaksin kasutada on näiteks kas Planoli või Lateri siis sellised desktopi rakendused enda sotsiaalmeedia kavandamiseks, kus te saate planeerida ette pilte, postitusi pikemaks ajaks, et ei pea neid kogu aeg seal Instagramis istuma. Ja no, et siin me jälgime näiteks sellist diagonaal mudelit, et iga kolme postituse tagant on üks sükka ruut, on ju, mingisuguse taustaga. Ja lisaks siis Lightroomi app on väga soovitatav. Sükkane ideaalne Instagrami rütm näiteks on see, et sa paned kaks pildipostitust, üks reels ja siis storydes oled jooksvalt kohal, aga sa ei pea seda tegema, kui sa ei näed, et jaksa, et tähtsam on midagi teha või mitte midagi teha. Ja kui te kasutate Instagrami, siis Instagramist pange, tehke nii, et teil need pildid läheksid automaatselt üle ka Facebooki, et siis te ei pea topelt tootma. Et siis mõned sisuideed, mida postitada on ka kaustas. Ja siis räägime natukene rohemüksamisest ja miks me sellest rohemüksamisest räägime, on see, et teil on noh, need kanalid olemas, teil on olemas, kuidas mitte rohepesu teha, mis on ringmajandus, aga et natukene räägime ka sellisest inimeste mõjutamisest, et kuidas mõjutada inimesi keskkonnasõbralikumalt käituma, keskkonnasõbralikumaid valikuid tegema ja nii edasi. Ja üks asi on see, et mis me teame, et lihtsalt nagu info andmine on tagasi hoidlik, et seda info on niigi väga palju ja noh, et on oluline, aga tagasi hoidlik mõjuga ja seepärast on tõhusam teiste strateegiatega kombineerida. Ja üks noh, eesmärk võikski olla mõelda oma sõnumit põhjalikult, mitte liiga põhjalikult, aga mõelda need sõnumid niimoodi, või ka enda boksi kujundus ja sellised asjad niimoodi läbi, et kuidas inimesed saaksin teha rohelisemaid valikuid, paremaid valikuid ja hoida kokku aega lihtsalt selle asemelt, et sa näiteks pead kirjutama 20 koostööpartnerile, et sa pead kirjutama ainult 10 selle asemel, et saada nagu, et sa saad protsentuaalselt võibolla suuremat ja vastused, kui sa sõnastad oma sõnumid õigesti. Ja mida me teame kui seie klientide käitumisest on see, et kõik ütlevad, et nad on jube rohelised, teistlastest 80% arvab uuringute järgi, et nad on keskkonnasõbralikud, aga me sorteerime jäätmeid täpselt sama alvasti nagu kui 10 aastat tagasi. Me raiskame rohkem toitu kui 5 aastat tagasi, et midagi nagu väga muutunud ei ole, et lihtsalt hea arvamus on endast. Ja siis ongi see, et kuidas sa saad nagu inimesed, kes räägivad sulle, et jah, ma olen väga huvitab ja mind väga kotib. See on põhimõtteliselt igas asjas, et ka teie tootekohta öeldakse, et jah, kõik tuleme ostama, kõik poole tühjaks tegelikult, siis tegelikult tegusid ei järgme.
et siis me peaksime mõista neid väljakutseid, mis nendel inimestel on. Et näiteks keskkonnasõbraliku käitumise puhul on see, see et meil on tunne, et, et ma pean nagu millestki loobuma või ma pean tegema kompromissi selleks, et teistel inimestel oleks parem, et millelgi, mis on minust väljaspool ja kaugemal oleks parem. Ma ei näe enda mõju aastate jooksul, mul on tunne, et meil on vaja sellest nagu kambaga tegutsemist, aga mina siin üksi rassin, et mis mõtted siis sellel on, on ju, et mul ei ole mõtet midagi teha, kui mis terve maailm ei pinguta. Ja see, et minu tegevuse mõju on nagu, ma ei näe, mis selle mõju tervikpildis on, et ma ei näe, et kuidas see, et ma igapäev mingit väikest asja teen, et mis sellest kasu on. Samuti, et ma pean oma harjumusi muutma, et ma pean järsku hakkama saja muu asja kõrval mõtlema veel sellele, kuidas ma keskkonnasõbralikum oleks. Ja siis on need asjad, et sa võid nagu selle peale närvi minna, et kuidas sa saate niimoodi mõelda või sa võid siin olla, aha, okei, et kuidas me saaksime need barjäärid siis ületada. Vaadake selle mehe pilti. Kui te vaatate teda, siis te ei pea olema temaga isiklikult tülli läinud, te ei pea pidama pikka filosoofilist arutelu, et te saate aru, et on kuri ja vihane on. Kui te kohtuksite tema ka tänaval näete seda, siis te jooksate. Samuti keegi ütleb su ema, kus siis sa saad, su tekib kohese mingi traktsioone, et tuleb ema nägu ette või mis iganes. Et siis see on nagu üks asi. Et vaadake seda tehet on ju, et see ilmselt nii ei tulnud. Siin on võibolla vaja paperit, kalkulaatorit, natuke pikemalt peast mõelda seda ja siin me vajame rohkem aega. Ma etsin teile just kahte erinevat viise mõtlemiseks. Üks on kiire mõtlemine, teine on aeg mõtlemine. Kiire on selline, et sa saad nüüd üks kiiresti aru sellest, et see inimene on vihane ja potentsiaalselt ohtlik sulle, kui ta oleks sellest ekraanist väljaspool. Ja selle kiire mõtlemine on selline mitte teadlik automaatne, pingutusta kõik see, mis me enda ümber näeme. Ja kiire mõtlemine hindab olukordi ja teavitab. See on see, kuidas inimesed väidetavalt, sest Daniel Kahneman hindab, et kuskil 98% meie mõtlemisest on selline kiiret hinnangud, teavitamised ja nii edasi, et me ei juurdle kõige juures pikalt. Ja see on ka midagi, mis te võiksite arvestada, et kas teie klient peab tegema mingi ekstra samme, kas ta peab liiga palju mõtlema selleks, et teha häid valikuid. Ja siis on aeglane mõtlemine. See on sellane kaalutud teadlik pingutust nõudev, kontrollitud vaimsed protsessid, ratsionaalne mõtlemine. See on see, et kui inimene on nagu, et kas see õpilasfirma on ikkagi keskkonna sõbralik, tuleb loeta ja kodu lähel seda ringmajanduse teksti on ju, et toodete ja tooraine tuleb siit. Ja see on kuski 2% meie mõtlemisest on ju Kahnemani järgi. Ja ka see osa peab olemas olema. Päris nagu niimoodi ei saa ka teha, et meeldame, et kõik on lihtsalt nagu rumalad ja üldse ei analüüsi asju, aga kiire mõtlemine ei tähenda rumalust tingimata. Et lihtsalt, et me peame nagu nende mõlema poolega arvestama ja see mõtlemine on siis selline loogiline, skeptiline, otsib puuduvat infot ja teeb otsuseid. Et kas te olete nendele kahele asjale mõelnud, et kui inimene jalutab teie boksist mööda või kui te üritate talle kiiralt selgeks teha, et miks teie toode näiteks parem alternatiiv mingile mittekeskkonnasõbralikule asjale, siis kas ta saab sest kiiresti aru. Ja siis samas, et kui keegi tahab teiega sügavamat arutelu pidada ja skeptiline kahtle, et kas te suudate talle kenasti ära selgitada, miks teie toode on keskkonnasõbralik ja lahendab mingit probleem. Et mõelge nende kahele asjale. Ja siis see rohem üks, millest me rääkisime, põhimõtteliselt, kui te disainite sellist keskkonda, kus inimesed teevad paremaid, targemaid valikuid, siis seda nimetatakse valikuarhitektuuriks. Ja rohem üks on selle valikuarhitektuuri osa. See on selline kerge, ennustataval viisil käitumise mõjutamine ja meil keela seal juures teisi valikuid. Näiteks ka minul on hetkel seal pool laual on üks puuvilja kaus banaanide ja apelsinidega. Ja sellega ma mõjutan, ma ei ole seda väga teadlikult teinud, aga et kui see oleks minu mõjutamisviis kellegi jaoks, siis sellega ma mõjutaksin kedagi siis siin ennast ja enda lubasest sööma tervislikumalt. Aga kui ma nüüd ütleksin, et rämstoit on keelatud, siis see ei ole
müksamine on, et see on sükkane keelamine. Mükseid mina kasutan päris palju enda isikuselus ka, et näiteks mul on seal taga on üks joogamatt on ju pandud natukene nähtavamale kohale, et kui ma hommikul tulen, siis ma tean, et võiks joogat või trenni teha. Või üks väike puda kujuke on akna peal, mis meenutab, et võiks mediteerida. On ju. Et sellised väiksed meelde tuletajad enda jaoks või käitumise käivitajad. Neist ma võikski endast rääkida pikalt, aga et me saame ennast müksata, on ju, aga me saame ka müksata teisi. Ja seal juures see müksamine, eetiline müksa on selline, mis mõjutab inimesi tegema valikuid, mis muudavad nende elu pikemaks, paremaks, tervislikumaks ja seal hulgas näiteks siis keskkonnasõbralikumaks. Ja eetiline müksa aitab inimestel teha valikuid, mis nad teeks siis, kui neil oleks kogu informatsioon, enesekontroll ja selline tunnetuslik võimekus, et nad suudaks kõike meeletud analüüsida. Ja sama põhjalikult nagu teie. Et siis te saate seda ka oma tooteteenuse puhul mõelda. Ja üks hea püüdlareegel on see, et ükskõik, mis keskkond mõjutab meid, on ju. Ja valikuarhitekt vastutab valikute tegemise konteksti korraldamise eest. On ju. Et kui neid näiteid võib palju, et näiteks kui, mis teed mööda näiteks Ameerikas inimene koju jalutab, et kas seal on mahepoed või seal on eks ole, üks kiirtoidukoht teise otsa. Et sellised asjad mõjutavad meid ka, et kui meil on kogu aeg mingid head lõhnad ninas, et ka, kui kerge on siis ennast kontrollida. Ju. Ja valikuarhitekt siis vastutab selle konteksti korraldamise eest. Üks kuulsamaid näiteid on visuaaridesse asetatud kärbse pilt, mis vähendas väidetavad üleujutuse meestel siis 80%. See on levinud ka mujale lennujaamadesse ja ma kuulsin, et näiteks Rakveres oli sellane pall, mida sai siis sihtitud auku seal visuaari sees. On. Et siis see on nii, nagu, no see ei maksa mitte midagi, aga võt, inimesed on mõjutatud. Ja kuidas siis inimesi müksate tegema, valima teie toodet mingi teise mittekeskkonnase praegu toote asemel? On see, et hea mükse on selline, mis eemaldab inimeste teelt takistused, et sageli inimestel on mingid takistused ees, miks neil on raske mingid valikuid teha, et püüame neid mõista, eemaldame need. Atraktiivne, hakkub inimeste olemasoleva motivatsiooni, uskumustega, püüab tähelepanu ja sotsiaalne, et meid väga mõjutab see info, kuidas teised käituvad, on ju, et kuidas ja kuidas nad meid hindavad. Ja ajastatud, et meil on kõige parem inimesi mõjutada siis, kui nende elus toimuvad mingisugused muutused. Et näiteks on kolimine või algab uus aasta või midagi muud on. Et siin on ka sellised variandid. Sellest hotelli energiasäästukatsest te saate lugeda pikemalt minu blogist sisuliselt kahe ettevõtte või mitte kahe ettevõtte, või ühel ettevõttel toimus konverents, töötajad läksid kahte hotelli, kallim odavam ja oli siis sellised tingimused, kus pooltes tubades oli selline energiasäästu nõudav kiri, et lülitage tõmmake seadmest juhtmest välja, lülitage välja, pange konditsioneer sellele temperatuurile ja nii edasi. Ja teises oli siis, teises need puudusid, siis pooltes nendes hotellide ruumidest oli kas plast või bambusambahari vannitoas, mis pidi siis näitama ettevõtte enda pingutus. Kui ettevõtte oli selline, et seal oli ainult see kiri on ju teistelt nõuti midagi, siis kallimas hotellis inimesed olid nagu, et keerame selle elektrikulutuse lihtsalt põhja ja paneme veel hullemalt edasi, et mis mõttes te küsite siin palju raha, nii siis hakkate minu käest midagi nõudma. Ja teises hotellis ei muutnud lihtsalt midagi odavamas. Aga kui oli olemas bambus hambahari seal kallimas hotellis ja siis mõlemas ta vähendas elektritarbimist, parandas selle ettevõtte mained ja eriti seal kallimas hotellis vähendati elektrikulutamist, innati hotelli roheliseks. Nii. Et siis, et kui teie näiteks nähtavalt ise panustate ka keskkonna hoidu milleski muus, siis ei hinnatakse
teie tooteid ja teie tegemisi hinnatakse ka kõrgemalt. Ja kui me disainime neid vahemüksid, siis me võiksimegi mõista, et okei, kes on minu sihtrühm on, mis on tema vajadused, mis ta motiveerib, missugused takistused tal on ja mis kasu ta saab. Ehk siis, et nendele asjadele mõelda ja analüüsid, väga peaksite mõistma oma sihtrühma. Ja öeldakse, et mis meil õnnestub inimesi saada rohelisemalt käituma, kui meie sõnum või keskkond on seatud ühega nendest asjadest siin. Et me mõõtame kas siis sotsiaalselt või toetame inimeste paremate harjumuste moodustamist, arvestame nende individuaalsusega, mõtleme läbi, et kuidas me nende tundeid ja kognitsioone ümbritseva tunnetamist kasutame ja kuidas me muudame mingid probleeme huumatavamaks inimeste jaoks. Täpsemalt, eks siis nüüd on väga konkreetselt nipid, neid seal kaustas praegu ei ole, siin tuleb teha läbana. Et võibolla te saate mingi märke siin teha, tunnete ära, aha, selle me saaks kasutada enda puhul. Siin on, et näita enda sellele sihtrühmale, kuidas käitub siis keskkonnasõbralikult, kas suurem osa neil lähedal asuvatest inimestest, kui seda tegevust juba väga paljud teevad. Ja näiteks riidest koti puhul on ja me... Et suurem osa inimesi ikkagi käib minu arust riidest kotiga poes. Mulle vähemalt tundub, et poes lihtsalt oleks oma kotiga. See on midagi, mis me saame on ju näidata ja saame näidata siis enda toodet kaasa. Saame näidata siis selle sihtrühma kuuluvad inimest keskkonnase praegu käitumas. Näiteks kui meie sihtrühma on ökoemme, niimoodi väga stereotüüpselt ühidelt öeldud. Või näidata mõnda olulist eeskuju. Et näiteks te võite mõelda, kes on teie, kui te tahate enda vanuserühmale müüa, kes on teie vanuserühmas mingisugune oluline eeskuju sellele teie sihtgruppile, kes võiks näidata teie toodet. Et see on ka midagi, mis mõelda enda turunduse puhul. Siis saab suurendada käitumise jälgitavust, et mingi keskkonnasõbraliku valiku tegemist. Ja on isegi leitud, et näiteks kontoris, kus on see kohvi tee eest raha maksmise hea tahte purk, kui sinna kohale panna silmad, siis inimesed maksavad rohkem raha ära, on ausemad kui siis, kui seal on mingi suvaline pilt. Saame tekitada sellist sotsiaalset ihaldusväärsust, et vaadata ka seda, et inimesed mõtleks, et ma tahaksin küll ka niimoodi sellised valikuid teha. Ja kui tähendusrikkalt avalikult pühenduma saada inimesi. Et näiteks siin Jekaterina Tint, rahatarkuse koolitaja, tegi lausa 7000 inimesele Eestis viiepäevase sellise rahatarkuse väljakutse on ju, kus need inimesed on teiste ees suhtlevad. Samas tähendusrikkas avalik pühendumine võib olla mingisugune lubadus, mis on antud kuskil avalikus ruumis, võibolla nii virtuaalne kui ka avalik. Sellised variandid. Ja samuti me saame teha võistlusi erinevate selliste gruppide vahel, et see paneb inimesi rohkem pingutama keskkonnasõbralikult käituma. Näiteks Kuusakoskil on see alumiiniumümbriste kogumise võistlus, et siis nemad panevadki näiteks koole ja lasteaed oma vahel võistlema. Aga kokkuvõttes tulemus on see, et kõik üritavad, et see oleks natukene parem. Ja siis harjumuste mõjutamine, et põhimõtteliselt kõige parem on siis, kui elumuutuste ajal on ju nagu enne sai mainitud, et võibolla me saame mingi kampaania teha ajaks, kui inimeste algab mingi oluline muutus. Et näiteks veebruar on selline säästu veebruar on näiteks, kus inimesed, osad inimesed hoiavad kokku. Raha, et see on võibolla aeg, kus teie toode aitab raha kokku hoida näiteks inimestel. Ja saab anda konkreetse lubaduse, et inimene lubab kirjalikult 3 päeval kell 8 hommikul kastan mina oma lilli. Et mingisugune selline asi. Ja kokkuvõttes, et võibolla hea harjumuse ees on nii palju takistusi, et oleks need vaja eemaldada, et äkki me saame aidata inimesi selle juures, äkki me saame mingid vihjeid kasutada, et need positiivsemalt käituks on ju näiteks postimehes, kus ma töötasin kunagi vanas kontoris oli
siis see ikka silt, mis ütles, et midagi taalist, et äkki läheks täna trepist, et see põletab 8 kalorit, et lifti asemel võt. Ja saab ka anda siis tagasi sidet käitumise kohta, et näiteks üks selline õpilasfirma oli, ma ei tea, kas ma ütlen, et valesti, et kas oli jalajälg või jälg, kes võitis ka õpilasfirmade võistluse väga-väga kaua aega tagasi ja nemad küsisid, tegid inimestele siis sellise nende süsiniku jälje küsitluse ja istutasid vastavalt sellele siis puid. Et me saame ka nagu sellised asju teha, see ei ole päris, et kui inimene juhul, kui ta annetab igakuiselt, on ju. Aga me võime anda ka igakuist tagasi sidet millegi osas. Et seal saab mõelda erinevaid asju. Kokkuvõttes me töötame nagu väga tugevalt selle oma sihtrühmaga, et sellega, kes nad on, mis gruppidesse nad kuuluvad, võibolla sul endal see kõike meeldi, kui gruppidesse nad kuuluvad. Aga me peame tundma nende väärtusi, huvised ja me peame tõstma see sihtgruppis nagu seda tunnet, et ma saan midagi ära teha. Ja kui me siis nagu selle keskkonnasõbraliku tootega oleme inimeste juures ja tahame, et nad käituksid paremini, siis me võime küsida inimeste enda käitumise kohta, et kus sa tavaliselt valid ja me ei anna hinnangut, aga näiteks siis sellele käitumisele, aga mõtleme, et mingid faktid sinna juurde. Kurbust on mõtet tekitada ainult siis, kui inimene peab selle valiku tegema kurbuse ajal, sest pärast see ei mõju, et pärast vahet ei ole. Ja me võiksime tekitada inimestes uhkust, et nende tublide sammude üle, mis nad keskkonna heaks teevad, siis nad tunnevad ennast, et ma suudan saavutada erinevaid asju. Ja me võiksime rõhutada, see on nagu elu nippenud, et nii palju öeldakse näiteks mingite toodete puhul, et sa säästad nii palju raha, aga tuleb välja, et inimestele see nii hästi ei mõju, et meile mõjuvad kohesed kaotused rohkem kui tuleviku säästud. Ehk siis kui me ütleme inimestele näiteks, ja siin saab tuua sellist pikemat perspektiivi ka juurde, et 10 aasta jooksul, kui sa ei kasuta ringkarpi, siis sa kaotad üle 100 euro. Et kui sa ostad ühekordses pakendis, üle 100 euro raha, siis see on valusem kui see, et ta säästad 100 eurot 10 aasta jooksul. Et täpselt sama info, aga et rõhutage, inimesed on kaotuse tundlikud, rõhutage kaotusi ja hea on, kui saab pikkaema aja peale panna. Siis mul on selline küsimus, et nii, vaadake, siin on nagu selline, ärge hakkate seda lugema jumala eest, see on info selle kohta, kuidas siis paperi tööstus keskkonnale mõjub on, näiteks kättepaperi. Nii. Siis on see info esitatud niimoodi. See on siis selline veebilehe kaunter, mis loeb mitu tonni paperit on maailmas selle aasta jooksul mingil teatud või siis mingil teisel perioodil toodetud. Ja siis on sellisel viisil esitatud info. Nüüd ma küsin teilt, mis te arvate, mis on nagu selline mõjusam vorm selle info esitamiseks? Et siin sa ei pea seda pikka juttu rääkima, aga sõnum jõuab kohale. See on küll on ju fotoreklaam, aga see võiks sama hästi ollagi sükkane kättepaberi väljastaja. Et sellega me saaksime nagu seda sõnumi mõjusamalt kohale minu. Et siin ongi see küsimus, võibolla teil on võimalik oma sõnum pikka jututa anda edasi, kuidas võiks käituda. Ja siin on, ma arvan, siin on ka see, tuleb hästi välja, et kurbus on efektiivne selle tundmise ajal on ju, et siin minul hakkas kurb. Ja siis ma naersin, aga hakkas kurb. Hoomatavus on see viimane tegur, et inimesi ei huvita näiteks väga, mis toimub kuskil Mongoolias, isegi kui see täpselt sama asi toimub Eestis on ju, et sellepärast kui me tahame mingitest keskkonnamõjudest rääkida, siis me võiksime rääkida nendest mõjudest, mis asuvad inimestel lähedal, millest nad saavad aru, et see juhtus siin on ju. Anda, muidugi kui ei ole siit midagi võtta, siis võtame välismalt, aga võimalikult lähedalasem asuv mõju oleks hea. Teha siis konkreetselt selgelt kommunikatsiooni, anda edasi, et mis see kohane mõju on mingil tegevusel, kasutada pilte, kujutlust või mingisuguseid analoogiaid on ju.
et ma loodan, teile jäi see kitsepabulate analoogia näiteks meelde. Ja siis kui teil on teenus, mida te pakute, siis rõhutada nagu selliseid mitte materiaalseid väärtusi. Nagu näiteks perega koos veedetud aeg või teistega suhtlemine või midagi taolist on. Siin on siis näide sellest, et sul on Eestis möllav torm, mis tõstis järgselt mereveed taset, et 1000 elektrit 2018. aastal ja siis sul on 2021 on Tapja tolmutorm hävitas korralikult Mongoolias on ju. Ja no, me ei kuule sellest siin väga, sest et meie inimesi see väga ei huvita isegi, kui see tappis seal inimesi ja Eestis ei tapnud. Või siis siin on ka teine variant, kuidas suhelda, et sotsiaalne distantseerumine on selline uus nimetus, ebaselge, mitte spetsiifiline, nagu selline kindel kontseptsioon. Ja siis ütled lihtsalt, et jääge koju, tellige söögikaupa korra nädalas või võtke söögikaupa korra nädalas. Ja see, siin on sõnapid, inimesed tunnevad selgelt spetsiifiliselt konkreetselt sõnumi jook kohal. Siis me peamegi panema ennast sellesse rolli päris sageli, mida ma olen püüdnud ka nendes põhjades teha, mis teile andsin. Et, aga kuidas see sõnumi vastuvõtja sellega nüüd hakkama saab? Kas ta saab ikka sellest aru? Kas see jõuab talle kohale? Kas tal on aega sellega tegeleda nii edasi? Et loodan, et mul õnnestus teid natukene nagu selles osas mõtlema panna. On hilja õhtu ja ma rääkisin hästi palju infot. Ma loodan, et te pidasite vastu. Ja nüüd mul on minu kella järgi 14 minutit aega teie küsimuste vastuvõtmiseks. Ma loodan, et neid on, sest et jah. Nii. Junior Achievement täpsustus roheline jälg oli see. Just. Ja. Aga teie küsimused? Minul on üks küsimus. Et noh, meil on toode, mis noh, on valmistatud osaliselt taaskasutatud nahast. Ehkki kohe nii-öelda noh, ühel laadal me käisime mitte müümas, aga lihtsalt turunduseesmärkidel prototüübiga ja noh, seal noh, paaril võib-olla sellisel keskkonnaentusiastil hoolimata sellest, et nii-öelda rääkisime, et see on noh, taas kasutatud nahk, et seda lihtsalt ära ei visataks. Võib-olla oli siiski nagu selline noh, suga samm tagasi, et et nahast, et noh, loomulikult noh, nahka uuena töödelda ei ole väga keskkonnasõbralik, et kuidas võib-olla selle sisaldusel noh, kuidagi noh, müüa seda ideed nii-öelda ilusamas pildis maha, et see kõlaks pigem kui hea asjana, kui et halva. Mm-hmm. Ja seal ongi see, et keskkonnateemades hästi palju sõltub inimeste enda väärtusest, et sageli sa tead, pead tegema mingisuguseid kompromisse on ju. Et sul on kas siis näiteks inimene, kes soovib, et tema asjad oleksid vegan, siis ta valib mingisuguse vegan alternatiivi ja ta ei ole sinu klient lihtsalt. Et siis tema on nagu selle valiku teinud, aga inimene, kes soovib, et no, see sõltub on ju, mis materjalis see tema asi on, et ma ei saa midagi nagu halba öelda, aga et inimene, kes soovib, et tema asjad peaksid vastu, et siis ta näiteks valibki no, selle naha ja tema on sinu klient, et võibolla sa no, peadki võibolla nagu, kuidas sa täpselt sõnastad seda, et kas sa ütled taaskasutatud nahk või on taaskasutatud selles suhtes jah, et kõik meie materjalid on nagu võetud ühest diivani tööstusest ühes Eesti no, väiksemas maakonnas, kus siis no, nendel oli see lihtsalt nagu ukse ääres valmis ära viskamisele ja me võtsime nii-öelda need ülejääkide kotid, kus seas oli, mille seas oli ka nii-öelda palju nahka, mida me võtsime ja nii-öelda töötasime ümber enda kottideks.
Ja, no siin on nagu selge see, et kui see nahk läheks lihtsalt ära viskamisele, on ju, et siis see ei oleks hea lahendus. Samuti kui seda liha süüakse, siis see ka ei oleks hea lahendus, et nende naha teemadega on nagu asjad lahti kirjutanud. Päris hästi Stella Soomlais, miks ta kasutab nahka näiteks oma nahast kottide valmistamiseks. Ja kui sa otsid temaga tehtud podcasti, mis on vist ära rääma podcast rohegeenuses ja otsid Stella Soomlaisi ja kuulad seda, sa natuke kuuled, kuidas tema näiteks põhjendab neid asju. Ja samuti minu blogis suletudring.ee on see pealkirja sees on sõna ridikül, et seal on ka, me oleme tugene Stellaga rääkinud, et miks siis ta neid nahast kotte teeb. Et seal on teatud sellist argumentatsiooni, mis sa võid kasutada. Aga mis ma arvangi, et võibolla kui sul on selline klient, kes nagu selle peale minema jookseb, et äkki oleks hea, kui on mingisugused pabermaterjalid piltidega laua peal, mida sa saad näidata, et need jäägid tulid nagu siit ja nagu hästi lühidalt see info edasi ei anda. Et äkki see aitaks nagu paremini mõista, aga üks asi on see, et sa ei saagi kõigile meeldida, et mingi teine inimene ütleb kunstnaha peale, et see on näiteks nagu täielik, et tema ei taha seda, on ju. Et sul, jah. Olgu, aitäh. Priit Joonas ütleb, küsib ja ettekanne salvestatakse praegu ja see saab olema järelvaadatav ja slaide jagame ka ja lisaks seda kausta ka, et ma samal ajal panen teile selle kausta linki siia chatti ka. Aga seni teised küsimused. Linki panin siis chatti, kus on kõik need põhjad. Ja Laura Tikka, kes sa said kõigile oma küsimustele vastused? Laura vist ei kuule. Joo, jõudsin. ja ma arvan, et põhiline, mis selle meie sõrmiku meeskonnaga tahtsimegi vastust leida, on kõik need nii-öelda pressiteated, et kuidas nüüd kirjutada ja kellele kirjutada, nii et ma hakkangi neid nüüd täpselt lugema, et kuidas nüüd kirjutada. Aga jah, et ma ei teadnud ise sellest nii-öelda rohemüksamise teemast nii palju, et sellest oli põnev kuulda, et ma umbes teadsin, et mida räägitakse, aga jah, et nüüd täpsemalt. Ja see müksamise kohta te võite lugeda sellest raamatut nagu nügimine. Mina arvan, et see ei olnud hea pealkirja tõlge, aga müksamine, et seal on siis Thaler ja Sunstein on selle tõlkinud. Seal on üldiselt sellest teemast, aga rohemüksamisest tegelikult on suhteliselt vähe infot ka netis, et kindlasti ma loodan seda siin nüüd aastate jooksul natuke muuta, et selle kohta ka rohkem infot oleks. Aga veel küsimusi kellelgi, kes julgeb, see võidab. Siis ja, et see ettekande link läheb üles õpilasfirma tööjuhendisse opik.ee kuuga ja siis keskkonnas lisamaterjalised koolitused peatükki. Ja kõikidele osalejatele ja nendele, kes ei saanud osaleda, aga registreerusid, saadame lingi ka, aga jah, püsivalt jääb sinna ja seal on teised meie koolitused ka üleval, nii et vaadate. Et infot oli tõesti palju, väga põnev oli, aitäh Liisa, et saate rahulikult järele vaadata. Mm-hmm.